sa sa sari ni sari mani pa mari mari ni sa sa pa pa mani pa mari mari pa mari ni pa sa sa sari ri ri ni sa sari mari ni sa ni sari ma pa ni sa sa ni pa ma ri ni sa ni sa sa ri sa sa ni sa sa ri sa sa ta le lo ta le lo ta le lo ta le lo ni ni sa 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 ri ri ma ma sa sa ri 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 ma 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 pa pa ma ma pa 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 ni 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 pa ma ri ma ri sa ni sa sa ri sa sa ni sa sa ri sa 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 re ma pa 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 ma pa ni ma pa pa sa re ma pa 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 ma pa ni ma pa pa sa ni pa ma ri ni pa sa pa sa pa sa ni pa ma ri ni pa ma ri ma ri sa ni pa sa pa sa ni sa sa ri sa sa ta le lo pa ma pa re ma pa pa a pa ma pa re ma pa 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 ni ni ma pa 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 ni sa ni pa ma pa re sa re sa ni pa sa pa sa a ta le lo